Ngarepin pikobet krama ring wewidangan kota sane meweh ngutang luu, Dinas Lingkungan Hidup dan Kebersihan Kota Denpasar ngamedalang pelayanan sampah besar gratis ring Denpasar sane kabaos Pesan Gadis. Kepala Dinas Lingkungan Hidup dan Kebersihan Kota Denpasar, Ketut Wisada maosang, pelayanan sampah besar gratis wantah pinaka pamargi sane kaambil ngarepin kawentenan krama kota sane meweh ngutang luu, napi malih luu sane akeh wiadin ageng. Salami puniki akeh krama kapanggihin ngutang luu ageng, sakadi kasur, lemari, sopa wiadin sane siosan. Krama prasida nguningayang ring Dinas Lingkungan Hidup dan Kebersihan Kota Denpasar, yening pradé ngutang luu sane kawentenanipun ageng. Petugas saking Dinas Lingkungan Hidup dan Kebersihan jagi ngambil luuipun tanpa kakeniang prabea ring jero soang-soang. Pesan Gadis. Jadi pelayanan sampah yang besar gratis. Jadi sampah-sampah layanan yang besar seperti kasur, kursi yang sulit hancur, agar jangan dibuang ke sungai, jangan dibuang ke tanah-tanah kosong, cukup menghubungi kami, kami akan jemput secara cuma-cuma tanpa dipungut biaya. Ketut Wisada ngaptiang kawentenan pelayanan sampah besar gratis prasida nincapang rasa eling krama sajeroning nyaga karesikan palemahan. Supariyana.